Hello dear viewers, assalamu alaikum. Ken asó onora? Añára aziya series part 11 or mazé saiyúm de present indefinite tense interrogative form ore saiyúm, hé fodda has loiyóre, okay? Añára tóile definition nan sai, definition or mazé ken hoódde sai. The interrogative form with have and has. Hoódde interrogative torika ba bóle hé fodda has loiyóre is used, hoódde estemal gorá za. Tóile torika bare, interrogative torika bare estemal gorá za hoódde. Mane, to ask questions, hoódde sual ókkolore fusál goríbolla, about possession, possession or sombonde, mani yar agor video mazé hoó giyé, relationship, relationship or sombonde, characteristics, characteristic or sombonde, or necessities, necessity sombonde. Mane, inor sombonde sual asali ókkolore fusár goríbolla interrogative torika bare bóle estemal gorá za, yani estemal goré en hoódde. Hén óile añára age structure gán sai. Structure or mazé tákibo de, foilla cúrur mazé do tákibo otóba does tákibo. Yar fole do, does plus subject plus have plus object or complement plus question mark hámaka tákibo no? Okay. Hén óile añárattú sual goríbolla bóli foilla cúrur mazé do re diya foribó otóba does ore diya foribó. Yar fore hámaka uggwá subject táibo, subject or fore verb have tákibo. Subject or fore have tákibo, have or fore diba de yián tuñí object dile de ógoi, complement óile ók. Tuñí yiánore object hoile fariba, complement hoile fariba. Yar fore question mark hámaka tákibo no? Okay. Hén óile yiánttún añárar uggwá cúndor gorí dehá diya, do r udda does or estemal ore dehá diye. Hoódde use, estemal goró, do re estemal goró, with loiyóre, I loiyóre, we loiyóre, you loiyóre, they loiyóre, and plural nouns. Ar plural noun ókkol loiyóre ki goró? Estemal goró, en hoódde do re. Tóile hísabe buzá zadde yiánttún do hoó diba tóile plural noun or muúntu añárattú tóile ere ki gorá foribó? Estemal gorá foribó diya. Okay? Tóile abar hoódde use does, does hoó dibare estemal goró, with loiyóre, he loiyóre, she loiyóre, it loiyóre, and singular nouns. Ar singular noun ókkol loiyóre de asé, does ore estemal goró, en hoódde. Mane, ei hísabe sual goríbolla añárattú sual gorá foredde óile hámaka singular noun or muúntu tóile añárattún does ore estemal gorá foribó diriya. Okay? Yiánttún arekká clear gorí di añárar hoódde note. Mani monot rakó en hoódde. Has hoó diba bóle change óibo de, have or mazé change óibo in the interrogative form. Interrogative torikar mazé has hoó diba have or mazé tóile ki óibo diya? Change óibo en hoódde. Okay? En óile añára hoi uggwá example sai buzíbolla bóliyore. Examples, mesal otturore hoódde number 1 or mazé, do I have a cooking pot? Añáttún hoódde uggwá rañdíbar decci asé né en hoódde. Do I have a cooking pot? Añáttún uggwá rañdíbar decci asé né en hoódde. Ei hísabe do hoó diba structure ottún aiccé, do, subject, I hoó diba faiyí, añára subject ore faiyí, subject or fore zibá have aibó hoiyí, have ó faiyí. Tóile yar baade ziyán aiccé yá, a cooking pot yá, yá abar verb ing hísabe diyé bóli théari bá sai, no. Yá noun hísabe estemal goijjé, zera noun hísabe estemal goijjé de né, a cooking pot, rañdíbar deccir hotá hoódde né, rañdár deccir hotá hoódde yar mazé. Tóile yían añára, tuñí yían complement dóille fariba, object dóille fariba, osubida nái. Acá gorí buzá giyé. 2 lombor or mazé hoódde, number 2 or mazé, does she have clean water? Hoódde híbattún saf faní asé né? Clear faní asé né? En hoódde. Does she have clean water? Híbattún saf faní asé né? En hoódde. Number 3, do they have food today? Hoódde hítarattún aziya háibar hána asé né? En hoódde. Do they have food today? Ítarattún aziya háibar hána asé né? En hoódde. Acá gorír buzá giyé. Number 4, does he have two children? Hoódde hítattún duwá fua asé né ki? En hoódde. Does he have two children? Hítattún duwá fua asé né? En hoódde. Number 5 or mazé hoódde, do we have a health problem today? Añárattún de asé aziya gar aramiyotor, mane gar aramiyotor muckilat ókkol asé né? En hoódde. Añárattún aziya gar aramiyotor muckilat ókkol asé né? En hoódde. Number 6, does the camp have a good teacher? Hoódde camp or mazé de asé uggwá bála mastor asé né? En hoódde. Number 7, do you have new clothes? Tuáñttún notun hosuor asé né? En hoódde. Sual gorédde beggín. Number 8, does the school have enough books? Hóde eskul gánottún zedún buk lagon asé, hédun buk asé né? En hoódde. Acá gorí razi.